Ke a dumedisa wena moiye motle wa Africa Radio Television. Re bua le wena hantle ka le mobung ka le seterekeng sa Mafeteng hantle Makaoteng. Re bua le wena re eme hantle pela difeme tsena tse Mafeteng tseleng e yang Van Rooi. Wena moiye motle re bua le wena tjena ka nako ena selemong sona sena feme tsena tse Mafeteng di sokang di bua. Ana hona le mohladi tla bua. Ana thepa ye santsane tlo tswela setjhaba sa Mafeteng le Makaota molemo na. Empa le ha o le jwalo ke batla ho botsa potso. Re se re tsamaile ka rona ha ya Lesotho e le ho hloela difeme, ho sheba difeme, ho bona Basotho, ho bua le batho metseng, basebetsi jwalo jwalo. Ha ke o botse potso la o ke ngwang magaba ha ona mathata. Taba ye ya ho kwanwa wa difeme, ho sibulu wa difeme tse sentse di le teng. E reng wena o le Mosotho wa Lesotho wa naha e. Taba ya ho sibului wa difeme tsena, wa feme tsena. E reng moruong wa naha e. Taba ya ho sibului wa difeme tsena. E reng dipolotiking tsa naha ena. E reng bokamosong ba naha ena. Taba eno ke isiela wena, o tla e araba. Thank you. Ka lebitso ke Kgopotso Samuel Mohloki. O mohai bile o dula hona Mafeteng. Ke mohai bile ke dula hona Mafeteng. Ntate ke utlwe hona o itshebetsa ka. Ke moitshokodi mona strateng. Ke rekisa di-drink, ke rekisa mazimba, ke rekisa di-veg. Ke rekisa dinthonyana tsena tse tshetsane tsena tse hlokwang ke batho. Maikutlo ha o ngwaneso ke a feng ka ho sibului wa feme tse sale di ba bo. Ke le moitshokodi ehlile kapo re le baitshokodi mona se bakeng sena se re leng ho sona. Ehlile ra meile haholo ntlheng ena ya ho sibului wa difeme hobane ho kentse hore re se ke ra bona lekeno ka hare ho dikgwebo tsa rona. Ha pele ehlile lekeno ne le teng ha dikgwebo di butse. Re bona batho ba reka ha ba kena ka re difeme le ha ba tswa ba reka. Jwale dintho tsa rona ebile di a senyeha ka mona ka ra dishopo tsena tsa rona tse re leka ho phamisa ka tsona. Ka lebaka fela la hore ha di bulwe difeme tsena. Ene ha re utlwisise lebaka la hore ebe ha di bulwe. E le feme le nngwe fela ka hare ho setereke sena sa rona. Nkare hanyane fela mmuso haeba ke mmuso o mpo o utlwele bohloko ntlheng ena ya taba ena ya ho bulwa ha feme tsena tsa rona. Ha feme e le nngwe ya rona e tlisang phetoho e kgolo ka hare ho sebaka sena sa rona sena sa Mafeteng, sebaka se bonahalang se ka etsa production se ka etsa tlhahiso e kgolo haholo bane ha re sheba ha o sebetse ehlile ha ona mosebetsi, ha ona letho ntate, ha ona letho ehlile ke tlala fela ntate wa ka. Re bona tlala ka o kwala fela wa feme le nngwe ke tlala ya boja dikate. Fela o bua ka ha ene ka bula hono ka etsa. Ha ene ka bula feme ena ntate, ntho tse ngata ne di ka fapana, ntho tse ngata ne di ka hola. Ha o ka sheba ka nqena ho wena ke sebaka sa ho hlatswa makoloi le ho phehela. Ka lebaka la ho kwala feme se kwetswe le sona. So rona ba tiisedile ditseng sentse re fela hae ke re ne re qhekebise re bone mmuso na ebe o ka etsang ka mora dilemo kapa selemo kore ka mora nako yohle fela empa ra o kopa mmuso na wa rona umpo o tlise ko go tlise bophelo ka hare ho rona. Yana ga o le bona ke lebuile ho menahana ka o dumedisa hlebogela wa ka ebe borena ke mabitso ha ke ma o lebitso ke Motlatsi le Phaile ke mokana wa Tshaditlama mona. Mogana wa Tshaditlama kwa Nda mogana wa ka re tlile wena go etetse tsena go ka ukwa maikutlo a hao ka difeme tsena ho kwala ha tsona le ho sibului. Ebe maikutlo a hao ke a feng ntate? maikutlo ka tabe ke na difeme jelo ka ha o le o hlokomela hore di haufi le motse wa rona ka tsela e kgethileng. Re le ga potlakela go bona go ga le ntse re tshepiswa go di tla bulwa
jole re nagana gore ga di butsi re tlo phela ka tsona ke ga re potlakela go itsa malaene ka kutlwiswa gore batho ba sebetsang difemeng moo ha malaene a le teng motse wa rona mona jolo ka o le haufi le difeme re tla wina molemo mo nono empa jole bokwala ga tsona go re bolaile bane jale ga ile jalo ke ya ga batho ba dulang go ona o bua ka hane di ka bulwa lekeno kapa moruo wa mafeteng mo wa holo le sebakeng se sa o no tlo ba jwa o no tlo ba boima go no tlo tshabeya ka nne no ba monate a holo ha holo se nganyana re tle re tlo phela monate mohlala fela ha ba neng di butswe bo batho bana ba rekisang bo diapole bo di-plate nyana ka ntlo o tsona mo shebana ke tšhaba se se ka se ka rekisang mono se rekisa batho ba malifela mme he ka gona go bontsha gore phako le tla kwalela fela o ithuta boemo ba setšhaba sena seo se busang seo se eteletseng pele mohlomong le sa mafeteng mona ntate o bona ba phela jwang ere ke ho boima go jetse ha holo seng hanyenyana hana jwale ha go shebile bothata ba re nna le bona ha holo ke gola ke be ke fitileng ha ne ke bontsha go motse mona hona go tshwatwe malapeng a ka bang 6 ha go wa shebana go etsala ke yona taba eno le phako ke yona taba eno le phako hona le batho ba tsamaya motse mona bana ba nkambo ba kotikoti ba ba gobolla makotikoti ba lo rekisa kae ba tsamaya motse mona ha re le sio ba kena ba tshwatla ba utswa ba tsamaya mme ha go wa sheba bona go no ile taba ena tloka mosebetsi hle e buile file batho ba ngata mathata ka nnete ile batho ba ngata mathata ka nnete ha re tsebe na go ka etsiwa eng e ka agabelang tlhoko ena tšhaba sena ga golo jale wa bona gore e nngwe ke boneng tšametse motseng wa mona go na le batšha ba bangata golo ba qetileng dikolong ba tswang bo university ba sa sebetseng ba dutseng gae mona ba bangwe ba ngotseng setlhopha form 5 ba teng gae mona jalo o bona ba ineelela dithethefatsi ka lebaka le fele la gore ga ona mo wae o seng ga a tsoga tsebena ba ka e etsang jale ntho e boanang e le botlhokwa go ena ko ga etse bang ba kopakopana ba etse kogopunyana mo lebeneneng ba etse bang ba tsuba dithethefatsi jale ba nagana ntho di seile ga ba se ba tsubile jalo jale e kotsi o feta tsotlhe kao fela ga ba entse jalo ha ba se ba tsubile jalo ba rekisa ntho ngwe le ngwe ka tlong ka mona ba kena ka tlong ba ka tlong ba re ke dijwa ke ditafole ke di-radio ke di-tv ntho ngwe le ngwe ba rekisa bothata keng ke yona ntho ena gore jale ga ba sebetse ba na le mathata ke o bule e kae ka go thwe matsatsi a go feta kapa nako ya go feta go la ka fihla difofane mona e kae ka re femena e tla sebetswa na ba la ka batla go wena ba o tsisa ba ka morena ho hang ka nnete e ke hopola hantle gore ne ntse ke le lapeng mo Google fela ha o so thela mo le ho etsahala mo le tlhopa ke sane mane ga ba ho etsahala wa jwale batho ba batla ba tlompotsa ke ka nnete nna ke a se ba letho nako e ke elellwang Google ke khale ba le teng nako e ke elellwang ke nako ba lokelang go tsamaya e sele ha ba tsamaya mme ha hona le tholo ke le tseba ako hona jwale tsena ntate ako mpoitele mohlomong ho mmuso mohlomong hona le ba nang le matla a go femena ba ka e o go itele o bona o ba bojetse hore na feme tsena ha e ka bulwa mohlomong nna go ka etsala o go mpoitele hore mpe di bulwe wa tseba e jwang o se le motshaka le mantsi ba dikopolong tsa gona tsa motseng mo re lla ka gore na ebe ke manya ke mosamaria o fe ya molemo wa ka utlwisang go tlameya gore e bulwe tšhaba se sebetse e tle ke bothata bo ke nang le bona ga re tsebe ka nnete gona ke maaka ka thusang thapelo ya gona ke go se le motshaka le mantsi ba ka ga kwa tefeme e butse mathata gona tla ba a hafoleile gagolo senganyenyana ke gopola ka le mathata re tla tlola go feta 50% ka mo ke shebileng ka teng le wena wa bona motse wa gona ga o finya le yona ga kaka ntho tse pedi tse ke bileng ka tsona fela ya gore go rekisa mo lempela difemeng moo fela ho fa batho mosebetsi a ke go bona le tsetsa bo Durban batho ba mathaka e ka ba mathaka ka di-parcel tsetsa bona ba di lata kwana ha ba thaba se le moo ha go di fedile wa bona go le tšea ke le batho ba tloge ka batho ba tloge ka gona moo ko ke monyetle mengata go batho ba ka kgona go iphedisa ha e ka di ka bulwa hle e ka di ka bulwa hle jwale o bana ha go wa botsa le bana ba bang ba o imunyana ba sebetsa mmusong ba bolela ka ntwa ya Ukraine le Russia tsena tse lwanang go bolela go ke yone e affectile moruo wa go taba go di feme be di kwetso ha di bulwe ka nnete go le bula go lo hle morena wa ka ka nnete